بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха, гӀоле хилла долу весет цӀийне, сайн дегӀе уггар хьалха весет деш, шуьга массаьрга весет до аса, вай Делах кхерарца, баккъалла оцу Делах кхерам болу наха, оцу Делах кхерам болу и Делан лайша, дика хиллачарах бу уьш, АллахӀ шайца, субхьанаху ва таӀала, хуьлучарах, гӀоьнча хуьлучарах бу уьш, Дала царах дойла вай. Шайх Усамат ар-РифаӀи бохуш, Ӏеламстаг ву Шемахь, баккхийчу Ӏеламнахах ву иза. Цо аьлла долу цхьа дешнаш хазаделла уьш шуна далада лаьа суна. ХӀокху дуьнен чохь таханлерчу денахь вай технологический прогрессехь уггар чаккхене кхаьччий те аьлла, оцу хьолехь вай дан а долуш, мел дукха хӀума ду вайна тахана гуш дуй, вай цецдохуш хийлаза. Оцу хьоле вай кхаьчча доллушехь а, вайна ца карадо боху цо. Ирс ца карадо вайна. Вай догӀмашкахь, вай хӀусамашкахь, вай цӀахь болчаьрций, вай нахана юкъахь Ӏаш долуш, оцу нахаций вайна гонаха дӀа а. Баккъалла долуш долу ирс, ша дерриге ирс, في الإذعان الكامل والعبودية لله التامة боху цо. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала беш болчу кхайкхаман ахь кхочуш ладогӀарехь ду хьуна. Оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхочуш ахь Ӏибадат дарехь ду хьуна. والاتباع والطواعية. Хьо тӀаьхьавазарехь а, والطواعية المطلقة. Цхьа а шеко хьайх хьакха а ца луш даг чохь. ХӀунда ду, дац а ца бохуш, оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах сецна долу хӀуманна хьо тӀаьхьавазарехь ду хьуна и баха. ألم يقل الله تعالى, боху цо тӀаккха, Къуръан аят хьадалдо цо. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Со хьахаварх, сан зикранах букъ тоьхнарг, юхавирзинарг, хӀун ду и Делан зикр? АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен доссийна хир долу Къуръан ду-кх иза. Цуьнан сийне пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо делла хилла долу суннат ду иза. Оцу Делан зикранах, оцу Делан Къуръанах, пайхамаран суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, юхавирзинарг, цуьнах букъ тоьхнарг, оцу Делан омрун хилпало еш хилларг, цуьнан дуьхьал ваьлларг, цуьнан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал ваьлларг, فإن له, баккъалла цуьнан хир ду хьуна, معيشة ضنكا, готта хилла долу дахар, боху цо. Готта хилла долу дахар, декъаза долу дахар ду иза. Нагахь хьуна тӀехула долу сурт цӀийне и гуш хилахь а, тоьлларг тӀеюхуш, тоьлларг машен хохкуш, тоьлла хилла долу цӀенош чохь Ӏаш и валахь, масала, амма бакъ ду, цуьнан кийрахь дукха йоккха гатто хир ю хьуна, шен кийрахь синпаргӀате хир вац хьуна иза, тӀедогӀуш долу эхартахь а кхийтиш хир ду цуьнан хьал. ألم يقل الله تعالى, Дала ца аьлла, аьлла, и аят хьадалийна, цул тӀаьхьа цуьнан дуьхьал догӀуш долу аят даладо цо. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى, дика Ӏамал йинарг, божарех хилийла иза, зударех хилийла иза, فلنحيينه, оха ваханне вахор ма ву иза. ЧӀагӀдеш боху Дала субхьанаху ва таӀала, оха ваханне вахор ма ву иза, حياة طيبة, цӀена хилла долу дахар цӀийне. СинпаргӀате хир ву иза. Шен АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шен мовла вуй хууш, дуьненахь хийла нах хӀаллакбеш хила болу сингаттамаш тӀебеанчу хенахь, оцу сингаттамаш хӀаллаквийр вац иза. Шен Делаца дог уьйр йолуш хир ву иза. Шен син паргӀатна волуш хир ву иза. Шен Дала субхьанаху ва таӀала дуьнен чохь луш хила долу цӀена рицкъ лур ду цуьнан, шен луш долу цӀена рицкъ сийне къанаӀат йолуш хир ву иза, кхачам болуш хир ву иза. Даг чохь кхин совнах хӀума хьашто йоцуш, тоам беш хир ву иза боху. هي القناعة فاحفظها تكن ملكا لو لم تكن لك إلا راحة البدن, аьлла цхьана шаӀиро. И бу хьуна и кхачам, ахь тоам беш хьо хилар, хьайна Дала деллачунах. И ларделахь боху, ахь и лардахь паччахь хир ву хьо боху. لو لم تكن لك إلا راحة البدن. Хьан дегӀан синпаргӀато бен хьуна кхин ца хилахь, яккхий гӀишлош, яккхий гӀаланаш хьайна ца нислахь а, амма оцу хьайна Дала елла йолу къанаӀат сийне паччахь хир ву хьо, хьайн синпаргӀато бен йоцуш хьо хилахь а. فانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن, аьлла цо. Хьажахь, и дерриге дуьне шен долахь хилла верг. Дуьнен чуьра ваханий иза. Шена тӀехь марчо а, оцу марчонна сийне шен дегӀе биллина болу бамба а эцна вахар доцург. ХӀун даьхьна цо шен дуьнен чуьра? АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хийла аьлла бохуш дуьйцуш хезна-кх вайна: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хуьйцуш вац къомаца долу хьал, оцу къомо шеца долу хьал хиццалц. ТӀаккха вай дийцар совнах дуьнен чохь долу бусулба нехан хьал а, тахана вай долуш долу бусулба нехан чамза долуш долу хьал дикане хийцалур дуй те? Вай лелош долчунций, вай тӀехь долу хӀуманций, вай вовше ца дезаш, вай лелош долу хӀуманашца, вай вовше лелош йолу харцонца, вай вовше деш долу зуламца, вай дууш долу хьарам долу рицкъца, вай иштта а долуш, вайна тӀехь долу хьал талур дуй те аьлча, талур ду бохург бакъ дац иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь сацийна долу дера, ша къомаций долу хьал хуьйцуш ма вац, оцу къомо шен хьал хиццалца. Масалш мел дукха ду оцу хӀуманна Дала дан. Делахь цхьа даг чу кхеташ долу цхьана масалх цхьаъ далор дара вай. ЖамиӀатехь, университетехь доьшуш болу студенташах цхьамма аьлла иза. Тхуна лекци луш вогӀуш вара профессор. Куьйгахь женский сахьт а догӀий вара иза. Зударша лелош долу сахьт дара цуьнан куьйгахь гуш. Цуьнан и га гуш, цунах доьлуш Ӏара тхо. Зудчун сахьт а доьху хӀара хӀунда лела те бохуша, цунна тӀехь насмехаться деш хилла цара, шайна билгал даллалц. Цуьнан дӀакхелхина елла йолу йоӀийн сахьт дуй тхайна и хаалц, цунна тӀехь доьлуш лелара тхо. Больницехь едда йоьдуш йолу йоӀ охьа а кхетта, коьртара парик охьайоьжучу хенахь, гондӀа хойшина Ӏаш долу берех кегийчу наха белабелира боху цуьнан охьайоьжучу хӀуманна. Важа йоьлхуш, ткъа улле цхьамма ваха а вахана, цуьнан гӀо деш хьалагӀатто тӀеваханчу хенахь элира цо: «Шен хӀун бехк бу? Дала шена хӀара гӀо цамгар еллачул тӀаьхьа коьртара маьш охьаэгга-кх шен, шен хӀун бехк бу?» аьлла, йилхина дӀаяхара и боху. Вай тахана стагехь долу хьал хӀун ду ца хууш, нахехь долу хьал хӀун ду ца хууша, бехк чӀогӀа буьллу вай. ХӀума ала кийча ду вай. ТӀехьаш лерама, суна хетарг, и ле ца лийча, гӀехь са дукъалой те моьттуш ву со вай. ГӀийбат а вай тахана кхидолу хабар санна элементарный элемент разговора хилла дӀаяхана-кх вай гӀийбат. А цуьнаха, цуьнан хьурмат, цуьнан мегар ца хилар, и деза хилар, и мел дукха дуьйцуш хезна вай. Вай бӀаьрга негӀар ца туху, базарахь мах бечу хенахь стаг левина, цуьнгара кхочуш болу мах хьаэцна, цуьнан дӀалуш долу хӀума дийцачу кеппара ца хиларца вай шек дӀа а ца довлу. Вай шек дӀа а ца довлу, вай цхьаьнга чӀагӀо йина, цхьа барт бина, мисакъ олу йина йолу чӀагӀонах, чӀогӀа озийна бина болу шад санна, чӀогӀа хӀума и долу дера, олу цунах чӀагӀо. И чӀагӀо йинчул тӀаьхьа бӀаьрга негӀар ца тухуш юха йо-кх вай иза. ТӀаккха ас хьоьга ван веана, хьо бусулба вуй аьлла хьоьга хаттар дича, ле ахь соьга хаьттича, хьо бусулба вуй аьлча, со хьан юккъе шад хӀоттабой, хьуна реза воцуш, вай ву дера, и ву къамел лоьхь еш ерг олий, коча доьлху вай. А вай хӀун дан дезаш дара хьуна аьлча, сайга цхьамма хаьттича, Хьо бусулба вуй, стаг, сайга аьллачу хенахь, со кхеравала везаш вара-кх. О, Делан дуьхьа, со бусулба дин соьгара галдаллал, со бусулба вац аллал, Делахь, хӀинца хӀун даьлла хилла те соьгара аьлла, ас сайн историн проверка еза. И сайга олуш волчун коча со вахале, соьга олуш верг къаьсттина бусулба стаг валахь. Тахана дукха къахьаллаш Ӏуьйш ду бусулба нах дуьнен чохь. Массо а меттехь а. Уггар доккха бахьанех бахьана хӀун ду хьуна аьлча, оцу бусулба нахехь йолу сонталла ю. Сонталлиций цхьа хӀума духуш дац, вайна хаьа, мел жима йолу гӀала йогӀа, гӀуно говзаллаш, Ӏилма дезий. Вай дахар вайга дотталур дуй те? И хьаятун таййиба аьлла Дала Къуръан чохь хьахийна йолу и цӀена хилла долу дахар, массо а агӀор цӀена ду иза, хаза ду иза, мерза ду иза, шен хаза хьожа йогӀуш ду иза. И дахар хилла хьалха дӀабахана болу бусулба динехь вай хилла болу, вай вара дайшкахь хилла долу дахара, и дахар гинчу хенахь дуккха керста наха нуьцкъала аьттехьа даа доцуш, цаьргахь дерг татоввий хаза хетий хийла бусулба дин тӀелийцина меттигаш ю-кх. И санна долу дахар вайн нагахь вайн юхада вай лууш далахьа, вай и Делан къамел, и Делан зикр, и Делан Къуръан, оцу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат Ӏама а деш, цунах совдолуш хьовш хила деза вай. Аш-Шайх аль-Башир аль-Ибрахими бохуш хилла, алжирский Ӏеламнах буй, царах хилла цхьаъ ву иза. Цо аьлла дешнаш ду: «إن عبيد الشهوات لا يتحررون». Шайн дегӀан лаамашан лолаллехь болуш болу нах, уьш цкъа а маьрша бевр бац хьуна боху оцу лолаллех. «فلا تصدقوا», шу теша ма тешалаш боху, «أن من تغلبه شهواته», шен дегӀан лаамаш нагахь эшош верг цхьаъ валахьа, цхьана а меттехь и шен мостагӀана тӀехь и тоьлла аьлла, шайна хезча теша ма тешалаш цунах боху. ХӀунда аьлча и хир долуш хӀума дац боху цо. «ابدؤوا بتحرير أنفسكم من نفوسكم». Шайн догӀмаш из-под рабства хьалха даха боху цо. Лолаллех хьалха даха, уггар хьалха шайн догӀмашка кӀелара. Шайн дегӀан лаамашка кӀелара, шайн дегӀан сийсазаллий кӀелара а. «فإذا انتصرتم في هذا الميدان», нагахь оцу майданахь шу толахьа, тӀаккха шу массо а майданахь кхидӀа тоьлур ду шуна. Дала дегӀан лаамаш тӀехь толам боккхучарах хилийтойла вай. ДӀабахана хилла болу дикачу нахах, дика лайшах, Делан гергарчу нахах, оцу Делан кхийрина хилла болу лайшах, цара вовшийн весет деш хилира аьлла хьехадо жайнахь. Кхаа хӀуманций, и кхо хӀума дешиций оьзча, оцу дашелла дазлур долуш деза дешнаш ма дара уьш. Дуьххьарлерниг, шена, шен Далла юккъахь дерг тадинарг, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан нахана юккъахь дерг тадийр ду цуьнан. Шен къайлаха дерг тадинарг ва, тадина волчунна АллахӀ Дала цуьнан тӀехула тайийр ю цуьнан. Шен эхартан белхаций бала кхаьчна волчунна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дуьненан, эхартан баланашах паргӀатвоккхур ву иза, хьалха воккхур ву иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.